Bak 2004, teupat bak uroe Minggu, Allah neukirém bala u Aceh deungon bala nyang beugitu dahsyat luar biasa. Kareuna bak watée keutika nyan Teungku, Aceh dalam maksiet, Aceh dalam keumungkaran. Keutika na ulama geutanyoe nyang beurani menyuarakan keubeunaran, dibungkam, ulama geutanyoe dibunoh, seuhingga Aceh bak watée keutika nyan sunyi daripada naseuhat-naseuhat ulama. Setiap ulama yang menyampaikan kebaikan, setiap ulama yang mencegah kemungkaran dibungkam dan dibunuh. Óh watée ka teujadi meunan, Aceh sunyi daripada teguran ulama, dan ulama sudah tidak berani menyuarakan kebenaran karena dibunuh, maka Allah yang terjun tangan bak watée nyan. Neukirém bala teuntra Allah beurupa ié tsunami, geusamak Aceh, geupeusuci Aceh, seuhingga keujadian nyan lé geutanyoe sampoe inoe hat mantong takeunang, kareuna memang nyan meurupakan keujadian nyang beugitu dahsyat luar biasa. Bala nyan, musibah nyan akan teurulang keumbali bila seuandainya Aceh dalam keumaksiatan dan dalam keumungkaran. Di keutika ada ulama, óh watée keutika na ulama-ulama geutanyoe nyang beurani menyuarakan keubeunaran, dibungkam dan dibunoh, nyan akan trok bak saboh saat. Maka óh watée keutika nyan kheueh Allah neukirém bala mungken nyang leubeh dahsyat daripada nyang ka lheueh neukirém awai. Ho ka aneuëk bansa, óh watée kamoe peuingat meunoe kon kamoe keuneuk jampu urusan. I kamoe nyoe adalah tugaih droeneuh memberanikan diri untuk menyuarakan kebenaran. Karena memang nyoe merupakan kewajiban. Meunyoe droeneuh neujak mita eumpeuen pruet Teungku, silahkan. Tapi bék sampai melanggar syariat Allah Subhanahu wa Taala. Bila seandainya nyoe ka terjadi, ka terulang kembali di Aceh, kemungkaran lagée awai, maksiet lagée awai, bila seandainya pun bila na ulama dan teungku-teungku nyang bi naseuhat, na teungku-teungku dan ulama nyang berani menyuarakan kebenaran, kemudian dibungkam dan dibunuh, maka sudah saatnya lé Allah neupeutreun bala mungken leubeh dahsyat daripada bala nyang ka lheueh neupeutreun awai bak 2014 teupat bak uroe Minggu. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Ho ka para peunguasa, ho ka para peujabat, kamoe nyang ka meupeuduek keupeurcayaan bak droeneuh untuk duek sibagai peumimpin, bék sampai neupeubiyeu syariat Allah inoe Aceh. Aceh adalah bumoe aulia. Aceh adalah seuramoe Meukah. Hanjeuet tapeukuto deungon peurbuatan-peurbuatan keumungkaran. Hanjeuet tapeukuto deungon peurbuatan-peurbuatan maksiet lagée nyan rupa. Maka, kamoe sebagai rakyat kecil memohon kepada pemimpin-pemimpin Islam, memohon kepada para penguasa, tegakkan syariat Allah di atas permukaan bumoe Aceh. Bila seandainya droeneuh patuh dalam menjalani syariat Allah, maka Allah akan neupeulihara droeneuh dunia wal akhirah. Dan Allah juga akan neupeulihara keuluwarga droeneuh dunia wal akhirah. Bila seandainya keumungkaran tersebut tetap berlanjut, maka tinggai tapreh-preh bala peue nyang akan neujok lé Allah Subhanahu wa Taala. "Wa ma nazalal bala illa bidzambin." Bala han akan treun Teungku keucuali deungon na peurbuatan-peurbuatan keumungkaran dan desya-desya. Untuk tatarék keumbali bala tersebut, "Wa ma rafa'a illa bittaubah." Maka, keumungkaran-keumungkaran nyang ka pernah teujadi, mudah-mudahan bék teurulang keumbali dan beuna peurhatian bak peumimpin-peumimpin geutanyoe nyang adil, nyang amanah tersebut ka kamoe titipkan keupada droeneuh, mudah-mudahan beuneujalankan syariat Allah Subhanahu wa Taala. Seumoga Allah neujaga droeneuh, neujaga keuluwarga droeneuh daripada sigala mara bahaya dan neupeuseulamat iman droeneuh dunia wal akhirah. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. ولا أقوى على النار الجحيم.